6番いきましょう。でまたこれ出だし、主語動詞で写真にないものはもう削除すると。じゃあいきましょう。Number 6. Look at the picture marked number 6 in your test book. A. All of the sailboats are docked. はい。all じゃあ all の後ろもう一回いきましょう。 B. A. All of the sailboats are docked. 何でしょう。all sailboats, all of the sailboats。じゃあもう一回いきましょうか。 B. So all Your test book. A. of the sailboats are docked. all of the sailboats docked って言いますね。docked。これ意味は、ドックというのはこれはもう港とか、埠頭にこう船とかがこうつけられる、つくというのがドックです。そうすると all of the sailboats are docked。すべての、船とか、ヨットが、港というかこの埠頭のところに、つけられている。でもこれこっちの方にこうプカプカ浮いてるのがありますね。じゃあこれ違うと。じゃあ B いきましょうか。B. A crowd has gathered around a waterfall. はい。出だしじゃあもう一回。 C. D. A crowd has gathered around a waterfall. A crowd のじゃあ後ろ。 C. E. A crowd has gathered around a waterfall. はい。A crowd has gathered ですね。A crowd has gathered。ここが主語動詞。意味は crowd はそう群れ。群れは gather は集まっている。ということは群れが集まっている。そもそもこれ群れはないでしょこの写真。じゃあこれ違うと。ないものは削除。はい、じゃあ次 C。 C. The office towers are all the same height. はい。で、office towers ですね。じゃあその後ろ、office towers の後ろ。 D. So, C. the office towers are all the same height. office towers are same height と同じ高さ。そうすると、オフィスタワー、ね、写真の向こう側にオフィスタワーがありますが、これ全部高さ違いますね。same height は同じ高さではないので違うと。じゃあ次、最後、ねD ですか、これ。D. Trees separate the lake from some buildings. はい。trees じゃあ trees の後ろ。 Lake. D. Trees separate the lake from some buildings. trees separate the lake。そう。trees separate the lake。意味はそう。木は、separate は、ね、これは、隔てるというんですかね。だから、木は、湖とこう隔てているですね。そうすると、セパレートするに隔てるというか、分かれるということですか。分かれるということなので、木は、湖と分かれている、ね、とこう分かれてますね。木と湖が分かれていると。そうすると、これが正解、ですから D が正解と。で次